Factors such as age and pre-existing medical conditions have long been proven to affect the severity of COVID-19 symptoms. But there are now studies that are looking at the correlation of blood type and genes to the risk of contracting the disease. Earlier this year, a study from China suggested that people with blood type A were more likely to be infected with COVID-19, but some questioned the findings. But recently, a study published by the New England Journal of Medicine showed that besides being more at risk to infection, those with blood type A may suffer from more severe symptoms. According to an infectious diseases expert, the study also showed that people with blood type O have a lower risk of suffering from severe cases of COVID-19. Nakita nila na meron talagang association dun sa part natin ng genetic material na nagko-code for ating blood type. But the Philippine Health Department says it still needs further studies. Sa amin po nga, pinakalap muna ang maraming ebidensya bago natin masabi kung ito talaga ay totoo. The public also reminded that people with blood type A should not be too alarmed. Karagdagang kaalaman lang to. Hindi naman ibig sabihin na kung blood type A ka, mamamatay ka na. Based on DOH data, blood type O is more common in the Philippines. The DOH also said that if it is proven that blood type A is a risk factor, they can consider including them in the country's expanded testing protocol for COVID-19. Christine Sabilio, ABS-CBN News.